Dicen que uno olvida los detalles con los años. Que la memoria se va deshaciendo como el pan viejo, que el tiempo borra los nombres, los rostros, los lugares. Pero yo no he podido olvidar, me llamo Isabel Guerrero. Tengo 82 años. Mis manos tiemblan, mis pasos son lentos, y mi cabello ya no conserva ni una hebra de aquel negro profundo que me enorgullecía. Pero si usted me pregunta por aquel día en que él me prometió volver, podría contárselo sin omitir ni un solo suspiro. Era 1959. Yo tenía apenas 17. Vivíamos en un pueblo pequeño, de esos donde todos se conocen, donde el polvo y los secretos corren con el viento. Mis padres trabajaban la tierra, y yo ayudaba en casa. Los domingos eran especiales, misa por la mañana, y por la tarde, el banco bajo el árbol de ceiba frente a la estación de tren. Fue ahí donde lo vi por primera vez. Él se llamaba Tomás. Tomás Ríos. Tenía la sonrisa traviesa de quien ya ha visto demasiado del mundo para su edad. Venía de visita, según me dijeron, para ayudar a un tío enfermo. Pero a mí me bastó una mirada para saber que él traía consigo otra clase de urgencia. Una que no se curaba con medicina. Tomás hablaba diferente. Caminaba diferente. Tenía esa forma de mirar que hacía que una sintiera que el mundo entero se detenía por unos segundos. Me invitó a caminar. Me contó historias de la ciudad. Me preguntó por mis sueños, y por primera vez en mi vida, alguien realmente me escuchó. Nos vimos durante 3 semanas. Cada tarde, después de sus tareas. Cada tarde bajo el mismo árbol. Él traía una flor robada del jardín del cura, y yo le llevaba una limonada tibia que escondía para que mi madre no sospechara. Una tarde me tomó la mano. La suya era grande, áspera por el trabajo. Me miró fijo y me dijo: Isabel, tengo que irme. Pero voy a volver por ti. Te lo juro. Y con la navaja que llevaba en el cinturón, grabó nuestros nombres en la corteza del árbol, Tomás y Isabel. Para siempre. Esa fue la última vez que lo vi. Pasaron días. Luego semanas. Luego meses. Al principio, me sentaba cada tarde en el mismo banco, mirando la estación. Decía a mi madre que iba a rezar. Mentira piadosa. En realidad, esperaba señales. Una carta. Una visita. Un susurro del viento. Nada llegó. La gente empezó a hablar. Lo olvidó, decían. Seguro encontró a otra. O peor, seguro nunca fue real. Pero yo me aferré a su promesa como quien se aferra al borde de un acantilado. No por necia, sino porque el amor verdadero, ese que nace sin pedir permiso, no se arranca fácil. A los 20, me ofrecieron matrimonio. Un buen hombre. Trabajador. Respetuoso. Lo rechacé. A los 25, ya era motivo de burla entre las mujeres del pueblo. La novia del fantasma, me llamaban. Me reí con ellas. Pero por dentro, dolía. No era solo amor. Era la promesa. Era la dignidad de haber sido elegida, de haber sido mirada como nadie más me había mirado. Con los años, aprendí a vivir con su ausencia. A doblarla y guardarla en un rincón del corazón donde no estorbara. Me convertí en maestra. Enseñé a leer a más de 100 niños, y a todos les conté la historia de un hombre que prometió volver. Algunos me escuchaban con ternura. Otros, con lástima. Y hubo quien se atrevió a decirme que debía buscar ayuda, como si el amor no correspondido fuera una enfermedad que se cura con pastillas, pero yo sabía. Lo sentía. Algo dentro de mí no me dejaba renunciar. Un día, más de 20 años después, fui al árbol. Aquel donde estaba nuestro nombre. La corteza había crecido. La inscripción se desdibujaba, pero aún podía leerse si uno entrecerraba los ojos. Me senté a su sombra, ya con canas, con arrugas. Y lloré no por Tomás. Ni siquiera por la promesa rota, lloré por mí. Por la mujer que fui. Por la que esperó sin aplausos ni canciones. Por la que se negó a olvidar, y ahí, bajo ese árbol, me hice otra promesa. Isabel, no vas a morirte sin saber la verdad. Desde ese día, comencé una búsqueda silenciosa. Pregunté discretamente. Consulté registros viejos. Escribí cartas. Todo con el mismo sigilo con el que se guarda una herida abierta, y justo cuando ya había perdido las esperanzas, algo apareció. Más eso, hija, es otra historia.
Y la contaré. En su momento. No fue fácil vivir con un eco en el pecho. Después de aquella tarde en que Julián me prometió que volvería, mi vida se convirtió en una especie de espera sin calendario. Durante semanas, bajaba cada día a la plaza del pueblo, fingiendo hacer compras o buscar alguna tarea que justificara mi presencia ahí. Pero la verdad era otra, cada mirada furtiva que lanzaba a la estación, cada paso que daba cerca de la parada del tren, era para ver si su silueta aparecía entre el polvo y la distancia. Mi madre notaba mi inquietud, pero no decía mucho. Solo una vez me miró con esos ojos que sabían más de lo que hablaban, mientras tendía ropa en el patio, y dijo: el que parte con promesas, suele dejar también silencios. No supe qué responderle. Yo todavía tenía fe. Pasaron los meses. Y Julián no volvió. Las cartas tampoco. Nadie en el pueblo sabía de él. Algunos decían que lo habían visto en la ciudad, trabajando como mecánico. Otros que se había marchado más lejos, en busca de algo mejor. Pero esas eran solo voces, susurros que no llenaban el hueco de su ausencia, y entonces llegó el primer invierno sin él. Las noches se hacían más largas, más frías, y mi alma se encogía con cada día sin noticias. Empecé a escribirle cartas que nunca envié. Las guardaba en una caja de madera bajo mi cama, como si al escribirle pudiera mantener viva la promesa, aunque fuera solo en mi mente. Le contaba todo, cómo florecía la bugambilia, como mi padre había enfermado del pecho, como yo seguía creyendo que él volvería. A los 19, me ofrecieron matrimonio. Era un muchacho bueno, honesto, trabajador. Se llamaba Ernesto. Me lo presentó mi tía durante una reunión familiar. Él me miró como si pudiera verme por dentro. Y aunque me trataba con dulzura, mi corazón seguía atado a otra historia. Rechacé la propuesta con educación, pero mi madre se enojó. Dijo que debía dejar de vivir de fantasías. Que los hombres como Julián no regresan. Que la vida no espera a nadie. Yo, en cambio, seguía esperando. A los 23, la vida me golpeó. Con fuerza. Mi padre murió una madrugada lluviosa. Me arrodillé junto a su cama, sintiendo que perdía el único hombre que nunca me falló. Esa noche, entre el llanto y el olor a tierra mojada, volví a soñar con Julián. Lo vi en una estación desconocida, mirando un reloj y con una flor marchita en la mano. Me desperté con el corazón agitado. Y ese sueño, aunque doloroso, me devolvió una fuerza extraña. Me propuse encontrarlo, vendí algunas cosas que me quedaban, empaqué las pocas cartas que había escrito y tomé un tren rumbo a la ciudad donde se decía que él había estado. La ciudad era grande, ruidosa y no tenía compasión por las nostalgias provincianas. Busqué en talleres mecánicos, pregunté en fondas, en estaciones. Llevaba solo una fotografía de él, la única que teníamos juntos. Pero nadie lo conocía. Algunas miradas me decían sin palabras lo que los labios no se atrevían a pronunciar: él no está aquí, niña. Durante semanas dormí en una pensión barata. Pasaba los días caminando, preguntando, escribiendo más cartas que ya no tenían dirección. Me sentía como un fantasma buscando otro fantasma. Un día, en una cafetería de barrio, una mujer mayor me dijo: ¿ese muchacho? Lo recuerdo vagamente, trabajó aquí cerca. Pero eso fue hace años. Se fue. Dicen que tenía miedo. Que se metió en problemas con alguien importante. Miedo. Esa palabra me desgarró. ¿Miedo de qué? ¿De mí? De su promesa. Volví al pueblo. Con los pies cansados y el alma en pedazos. No encontré a Julián. Pero encontré una versión de mí misma que ya no estaba dispuesta a esperar sentada. Pasaron los años. Me hice maestra. Enseñaba a niños de zonas rurales, muchos de ellos con historias más tristes que la mía. Me reconocía en sus silencios, en sus ojos que miraban más allá del aula. Me convertí en alguien que escuchaba, porque sabía lo que era no ser escuchada. A los 40, una de mis alumnas me regaló un cuaderno con la tapa bordada. Para que escriba lo que no se dice, me dijo. Y empecé a escribir mi historia, no para buscar compasión, sino para no olvidarme de quién fui. Y en ese cuaderno, en la primera página, puse una frase: el silencio también tiene nombre. El mío es Isabel. Y esta es mi verdad. No sé si alguna vez has sentido que los días se repiten como ecos sordos de un recuerdo que no se ha ido. Pero para mí, cada mañana durante más de 40 años fue igual. Me despertaba con la esperanza absurda de que ese fuera el día
en que Luis regresara. En mi pueblo, con las piedras calientes por el sol y las sombras largas al final de la tarde, la gente aprendía a callar. Aprendían a no hacer preguntas sobre lo que dolía. Y yo me volví una experta en esconder mi tristeza detrás del delantal, del saludo amable, de los panes horneados con esmero para los hijos de otras mujeres. Mi madre, en sus últimos días, me tomó la mano con una ternura que no había tenido antes. Me dijo: hija, el que se va, a veces no lo hace porque quiere, sino porque no puede quedarse. No entendí del todo esas palabras hasta muchos años después, cuando los rumores comenzaron a llegar. Me dijeron que Luis se había enlistado en el ejército, que lo habían visto en el norte, en tierras que yo solo conocía por los mapas de la escuela. Que tal vez había muerto. Que tal vez había decidido no volver. Nadie lo sabía con certeza. Y esa incertidumbre fue mi peor castigo. ¿Sabes qué es lo más cruel del silencio? Que lo llena todo. Que en ausencia de respuestas, uno empieza a inventar historias. Lo imaginaba herido, llamándome. Lo soñaba en otros brazos, olvidando mi rostro. Cada posibilidad era un dardo clavado en el pecho. Pasaron los años. Mis hermanas se casaron, tuvieron hijos, envejecieron conmigo. Yo no. Yo esperé. Me convertí en la señora del velo gris, la que hablaba con las flores del jardín, la que nunca aceptó una propuesta de matrimonio porque su corazón seguía ocupado por una promesa antigua. El tiempo no perdona. Me lo dijo un médico con voz suave cuando comenzaron los temblores en mis manos. Es natural, doña Isabel, la edad, el cuerpo, la vida. Pero lo que nadie entendía era que el temblor venía de más adentro. No era solo la vejez, era la tristeza sostenida, la pena. Que había echado raíces en mis huesos. Una tarde, recibí una carta. Una hoja vieja, arrugada, con la tinta corrida por la humedad. No tenía remitente. Solo decía: Isabel, si todavía sueñas con lo que fuimos, perdóname. No era firma, no era explicación. Solo esas palabras. Lloré como no lo hacía desde los 18. Porque esas palabras eran suyas. Porque nadie más sabía cómo llamarme con tanto cuidado, con tanta culpa. Durante semanas enteras me senté junto a la ventana, observando el camino polvoriento por donde se había ido. Esperando ver una silueta conocida. Pero no. Nadie vino. La carta fue todo, y me di cuenta, por fin, de que la vida no espera. De que yo había vivido en pausa, mientras todo lo demás seguía. Entonces decidí hablar. Empecé a escribir mi historia. En un cuaderno azul, con letras temblorosas pero firmes. No para que él la leyera. No para encontrar justicia. Sino para que nadie más tuviera que quedarse en silencio como yo. Me acerqué a las muchachas del pueblo. Les hablé del amor, sí. Pero también del valor. Del derecho a elegir, a decir no, a comenzar de nuevo. Les conté cómo un «te espero» puede volverse cadena. Como un «vuelvo pronto» puede dejar cicatriz. Algunas lloraban conmigo. Otras me abrazaban. Y por primera vez, me sentí útil. No como quien sirve el café, sino como quien deja una huella en otro corazón. Hoy ya no tengo miedo de que me llamen loca, ilusa o vieja enamorada. Soy todo eso y más. Soy la mujer que amó sin medida, que esperó más allá del tiempo razonable, pero que también aprendió a vivir sin respuestas, porque entendí algo esencial: el amor no siempre regresa. Pero uno puede seguir adelante. Incluso con la silla vacía a su lado, y sí, todavía pongo 2 tazas de café cada mañana. Una para mí. Y otra, para el amor que no fue. Pero ya no duele como antes. Ahora es un ritual de ternura. Una forma de honrar lo que sentí, lo que esperé, y lo que solté. Lo que el tiempo no borró. Dicen que hay cosas que el tiempo borra, que el polvo del calendario cubre lo que una vez dolió, pero yo no. Yo no olvidé. Y tampoco lo hice con intención. La vida me enseñó a seguir caminando aún con el pecho apretado. Aprendí a sonreír en fotos de familia donde faltaba una parte de mí. Aprendí a servir el café con las manos firmes aunque dentro de mí todo temblara. Aprendí a hacerme fuerte, pero nunca fui invencible. Pasaron décadas, vi crecer a mis hijos, formar sus propias familias. Vi a mis nietos correr por el patio que alguna vez soñé llenar contigo, Javier. Cada Navidad, cada cumpleaños, cada tarde de domingo, había una silla vacía. Una que nunca dije en voz alta para quién era,
pero que todos sabían. Todos me vieron llevar tu ausencia como quien lleva una cicatriz invisible. Nunca volví a escribirte. No porque dejé de pensarte, sino porque ya no me quedaban palabras. Solo ecos. Solo silencios largos que hablaban por sí solos. A veces, en las noches más tranquilas, cuando el mundo dormía, yo me sentaba en el viejo sillón del corredor y escuchaba el viento. En mi mente, seguía creyendo que algún día, de alguna parte, llegarías. Tal vez no como antes. Tal vez más viejo, más cansado. Pero aún con esa sonrisa tuya que me prometió el mundo, pasaron terremotos, gobiernos, modas, funerales. El pueblo cambió. Los caminos por donde caminábamos de la mano ahora están asfaltados. La casa de tu abuela fue demolida. Todo parecía transformarse, excepto esta parte de mí que seguía aferrada a ti. A veces me preguntaban si había alguien. Si me había casado después. Y yo, con un nudo en la garganta, respondía siempre lo mismo: sí, conmigo misma, porque aprendí a vivir sola. A criar sola. A soñar sola. Pero nunca estuve verdaderamente sola. Tu recuerdo fue mi sombra más fiel. Tu promesa fue la brújula que me impidió perderme. Un día, muchos años después, llegó una carta. Era de alguien que decía conocerte. Que había vivido contigo en el extranjero, en aquellos años de juventud. No contaba mucho, solo decía que fuiste un hombre bueno, reservado, que hablabas de mí a veces. Que guardabas una foto vieja, arrugada por el tiempo. En esa carta venía adjunta una foto. No eras tú joven. No eras tú como te recordaba. Eras un hombre canoso, de mirada melancólica. Pero en tus ojos aún habitaba ese Javier que me hizo una promesa bajo la lluvia. Lloré. Lloré como no lloraba desde hacía años. Porque en ese instante supe que, donde quiera que hayas estado, también pensaste en mí. También esperaste, también guardaste algo que el viento no pudo llevarse. No sé si aún vivías cuando recibí esa carta. Nunca me lo aclararon. Pero, para mí, fue una señal. Una caricia del destino que me dijo: no soñaste sola. A veces, me despierto con el sonido de tu risa en mis sueños. Me levanto y abro la ventana. El viento entra. Y yo cierro los ojos, porque ya no me duele como antes. Porque ya no espero verte llegar. Porque, aunque no estuviste en cuerpo, estuviste en alma. Hoy, con mis manos viejas y mi corazón cansado, escribo estas palabras como quien riega la última flor de un jardín que floreció en medio de la sequía, porque hay promesas que el viento no se lleva, y la nuestra, Javier, fue una de ellas.